Bapak rakyat lelah. Jangan dibuat marah. Bisa pecah ini bangsa. Dan sejarah mencatat ketika Bapak berkuasa negara ini tidak baik-baik saja. Buzzer gundik penguasa. Coba berpikir jernih. Apa maksudnya penguasa memelihara buzzer-buzzer yang jelas memecah belah kesatuan bangsa? Tiap hari kerjanya adu domba. Tiap saat membuktikan nalar sehat. Hajar sana fitnah sini. Ngompori yang satu manas-manasi yang lain. Apa itu yang disebut Pancasilais? Apa itu yang namanya pembelaan KRI harga mati? Pak, Bapak rakyat lelah. Jangan dibuat marah. Bisa pecah ini bangsa. Dan sejarah mencatat ketika Bapak berkuasa negara ini tidak baik-baik saja. Hampir saja rakyat sedikit percaya dengan janji-janji Bapak. Tapi seketika lenyap akibat mulut buzzer yang Bapak pelihara. Rakyat sudah teramat sabar. Tapi kalau terus saja dihinakan martabatnya, entah. Karena hanya bangsa Indonesia yang punya kosakata amung yang diakui sebagai bahasa dunia.